Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau shakawn kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn Laika, daw kaba 60, daw kaji 1 kaw na 12. Sumpyi dum ai agyi a matu, Dawi gaw Aram Nahirem hte Aram Tusha hpe gasat nga yang, Yoa bai wa nna, dai jum gadit hta e Edom masha 12,000 hpe sat kau mu ai shaloi na, Dawi ka da ai sharin ai ga. Karai Kasang e, nang anhte hpe kau da nit dai, nang anhte hpe shabra kau nit dai, nang masin pawt nga ndai, anhte hpe bai shalan shabran la mi. Nang gaw dai mungdan hpe anawn dat nna ga kau nu ai. Dai gaw gari awam nga ai majaw, de a kaprang ga ai hpe shapri ya u. Na a amyu hpe ru tsang nang jahkrum nna, nang ai tsabyi anhte hpe jaw shalu mi ai. Tengman ai lam majaw sharawt na dawng hkawn gaw, nang hpe hkrit kamyin ai ni hpe nang jaw nit dai. Sela. Na a tsawra ai ni gaw lawt lu mu ga, na a hkra lata hte hkye la na anhte hpe htan ya mi. Karai Kasang shi a chyoi pra ai hte tsun dan ai gaw, ngai kabu na nngai, Shekham hpe ngai garan na we ai, Suhkawt gadit hpe ngai shadawn na we ai. Gilead hte Manashe nye a rai nga ma ai, Efraim gaw nye a baw a magap, Yuda nye a hkawhkam sumdoi rai nga ma ai. Moba nye a lagaw kashin ai di rai nga ai, Edom hta nye a kyepdin ngai kabai tawn na we ai, Hpalistin mung e nye a matu garu mu. Dai ngang ai mare hta e ngai hpe kadai jashawn na rai nga a ta? Edom de ngai hpe kadai woi shang na rai nga a ta? Nga ai. Karai Kasang e, nang anhte hpe kau da nit dai n rai ni? Karai Kasang e, anhte a luksuk ni hte rau nang n pru sa ndai. Ru tsang ai hta na anhte hpe karum la mi, masha karum ai lam kaman sha rai nga ai. Karai Kasang hta anhte n law lu na ga ai, shi anhte a hpyen ni hpe kabye kau na mu ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.